Ég ætla bara að skauta hratt yfir arkatangasverkefnið. Við notum einmitt stikun þærleysar til þess að sem er þessi hérna formúla gefin sem punktur. Og af því að stikunin er sett upp þannig að við þurftum línu til þess að draga línu þurfum við tvo punkta og að því við völdum að skera hér í gegnum vörðutásinn þá er þessi sjáum ekki sjónarinn. Svona allt í lagi. Þegar við veljum að þegar við smíðum stikun þærleysar þá þurfum við tvo punkta. Einn liggur á lóðrétt ástum í gegnum miðuna og hinn liggur í gegnum vesturpunktinn. Og það er til þess að ákvarða línu þá þurfum við tvo punkta. Þannig að þessi stikun leiðum við hreyfum þennan hérna sem er lóðrétt ástum gefur okkur alltaf skurðpunkt. Gefur okkur punktin U. Og svo þegar við færum okkur hér upp eftir lóðréttásnum sem hingað. Bara hafa lítið á þessu. Segjum bara að fyrir hingað upp. Og skerum hér. Það gefur það okkur punkt á einingarlínum. Það er hérna. Nú er þetta U af T. Tíð komið að deli hingað. Og eftir því sem við fyrir með tíð herra þá færist þessi punktur hér alltaf nær og nær vesturpunktinum. Og nákvæmlega sama hugmyndum við förum niður. Ef við förum með þessa mælingu frá O alltaf leið hingað þá fáum við annan punkt. Eini punkturinn sem komist aldrei í, ekki nema að láta tímann stefna á pluss óendanlegt, þá þokast þessi alltaf nær og nær vesturpunktinum. Og þetta þýðir aðeins það að þetta hérna táknmál hefur þessa merkingu. Tíminn fyrir mjög hátt, segjum bara upp. Og hér segjum við hann stefni á plús óendanlegt. Þá kom í þeim skilningi. En óendanleikinn er náttúrulega ekki til. Heldur er hann smíðað hugtak. Sama hér ef við förum óendanlega langt niður. Þá þokast þessi punktur alltaf í vesturpunktinn. Þannig að í tvinntölum, þegar við förum í þær, þessi smíð á stikun þærleysar ánefnilega virkilega heima í tvinntölunum. En þetta gefur okkur þá einhvern veginn ákaflega skýra sýn að því hvernig maður hugsa um markgildi. Þegar eitthvað stefnir á 0 eða þegar eitthvað stefnir á óendanlegt. Stundum er það bara eitt og sami hlutur. En við erum með mynd af breiðbogafalli sem lítur svona út. Þetta er bara einn á móti x. Þetta er hin greinin, einn á móti x. Það sjá að x má ekki vera 0. Segjum fyrir þetta fall að hérna stefni á 0 fyrir hérna alltaf nær og nær 0 punktinum eða hérna minn er alltaf nær og nær 0 punktinu frá vinstri. Þá sjáum við að markgildi er x stefnir á 0 hægra megin frá fyrir hennan breiðboga. Þá á að finna gildi
svara til þessa markgildis. Það verður að vera plús óendanlegt. Nú setjum plús og mínus til að tákna áttun óendanlegans. Og nákvæmlega sama hátt hérna. Við setjum inn í þessa formúlu tölur sem verður neikvæð, eða tölugildin stefnir á 0. Og setjum við punktin hér inn á þessa grein. Og þá höfum við myndina að markgildið þegar x stefnir á 0 vinstra megin frá. Fyrir fall sem lítur svona út, 1 á móti x. Þetta verður mínus óendanlegt. Við getum aldrei sett x samt á 0 inn, því að það er ekki hægt að deila með 0. Þetta myndi þýða það að við getum alltaf þokað okkur nær og nær. Og við setjum til dæmis inn í þetta fall hér. Við setjum hérna inn í þetta fall. Viðbúðafallið. 10 mínus 7 sem er 1 milljónasti. Svo ef 1 á 10 mínus 7 það gefur okkur milljón. Það er komin í hæðina milljón hér upp. Og svo getum alltaf bara haldið áfram að taka minni og minni tölur sem stefna 0. Það gefur okkur stærri og stærri tölur sem stefna þá á, ja, óvandalegt. En þegar að hugsa þeim að þetta í mörg ár, þá er þetta rétta leiðin. Bara byrja á strikum þalesar og smíða starfræði með það. Það verður þetta allt eins saga. Og við höldum þá bara áfram með þessu undirstöðu jöfnu. Og skulum þá bara lesa okkur í gegnum þetta hér, svo stendur þetta þarna bara til að geta flett upp. Það er nefnilega ein formúla sem maður notaði og það stundum sín til dæmis í framhaldsskólabókum. Ef við höfum flatamál geira, stundum kalla bara S. Og það er svona einhver hluti af svona. Einhver hluti af svona, það er svona sneið. Geiri er hluti af hring. Hann er bogadreginn hér. Og hér er eitthvað hotn sem er kallað þeta. Þess að finna flatamál geirans, það sögðum við að þeta er einingulegur stærð á móti 2πr á móti hringunni og geisla r. Þetta hlutfall sinnum heildar flatamálið gefur þá flatamál þessara sneiðar. Og sjáum að eitt r hana styttist út og pi styttist út. Þannig að já, flatamálið er þannig séð. Það er eitthvað hornamál. Viltum tveimur. Og svo r. Þannig þetta er mjög nálægt því að vera formúla fyrir þríhyrning. En þetta er náttúrulega ekki þríhyrningur, heldur er þetta geiri. Eins og pizzusnið. Og hér höfum við flatamál geirans, eins og við gerum þetta í arkatangasverkefninu. Svo getum við að stækka þó lengt geiran með því að margfalda með R. Það fer eftir hvað með stóra hring. Það er sem hérna hlið. Og pi er í öðru var þá hérna megin með það sem við erum að skrifa. En áður maður heldur eitthvað áfram að viti í starfræði, þá þarf maður að hafa hugmynd um það hvað þetta er og maður þarf að hafa fyrirgefið hvað pi er. Og við vitum þetta frá Arkímedesi að þetta er tala sem liggur hérna á milli. 3 og 10 á móti 71 og 3 og 10 plus 1 sjöundi. Hann notaði mjög svipaðra fyrir við vorum að gera með því að setja 96 þríhyrninga, innritaði þá í hring.
Og svo þetta bara stutt upprýðun af því sem var gert í arkartakinsverkefninu. Og það ágætt að fara yfir þetta núna og tengja þetta við það sem við gerum í fálhapir. Og almennt bara hugmyndin hvað heildun í raun og veru. Síðan meir fáum við alls konar rúmyndir sem eru lokaðar, það að segja að það eitthvað flatamál eða rúmmál sem að líkst af einhverjum lokuðum ferlum, einhverjum hjúp. Þá þetta alltaf leiðin. Að það að reyna að finna einhverja formúlu fyrir össmæð og þekja svo allt með sumuðum reikningum. Og það sem við gerum í arkartakinsverkefninu var að bara búa okkur til ja, eins litla þrýninga og við gáttum hugsa okkur. Og svo festum við tíu. Við reyndar letum okkur næja að láta tíu vera einn. Tíu er einn á einingar hínum. Og smíðum við þessi hérna mynd. Form. Og síðan þessi fálhapir. Við erum með þessa fæslu sem tíma bara, þú séð þetta ekki tími. Og svo smíðum við bilskipti punktana hvernig að fætur öðrum. Byrjum í tíu 0, það er 0. Og tíu 1 er þá, já, það sem er komin plus fasta bilið á milli. Það verður þá þessi hérna viðbót. Tn, það 0 plus tn sem er bara t. Og t 0 er bara 0. Það er búin að skipta mælingun okkar upp í n tímabil. Og t 2 er þá síðasta sem er t 1, er þá tn plus tn sem verða 2. Það 2 skref. 3 móti n. Og svo heldur við fram 3 móti n, 4 móti n. Alla leið þangtölu konum upp í n móti n. Þá fengum við 1. En hér höfum við einhverja mælingu líka, ekki bara t. Þannig þetta endar í t ef við leggjum allt saman. Og því undirliggjandi er svona kíkisröð eins og sem gerði. Nota Steinn Þalesar. En þessi stærðfræði gerir, hún reiknar alltaf út frá núlli. Þannig hún gefur okkur þetta hérna flatamál. Og þetta er jú formúluna sem við notuðum. Og við einfölduðum hana svolítið. Og ég skrifaði nú ekki loka útlit á henni, heldur var þetta nú bara til þess að rifja upp hvað varum að gera. Því þetta er náttúrulega heildun. Flatarmál litu við þríhyrningana hérna. Þannig að minna er flatarmál geirans, hérna, alls bógans. Af því að hér er alltaf þríhyrningur undir. Alltaf smá bíl þátt á milli. En svo sjáum við bara að við hugsum það að þeim leið og við fjölgum þessum bílskiptipunktum eða þéttum þá. Og fá alltaf æ betri nálgun á flatamálinu. Og hér hefði kannski að skrifa langan út hvað þetta F var. En við vorum búin að þessu og þetta er í arkartakinsverkefninu. Það gefur okkur þessa hérna formúlu. sem þýðir að við erum komin með eitthvað sem við getum notað í örsmæðareikningi. En við getum fengið nefnilega meira út úr þessu vegna þess að þetta hérna hlutfall, tími, er eins og tíminn á móti einum og það er skilgreining á tangens. Og regla Þalesar sagði, já, ef þetta er þetta, þá þetta er mikið minna horn. En það gefur okkur nákvæmlega hvað, þá gefur okkur nákvæmlega hvað andhverfa tangens er. Það er tangens. Tangensi mínus fyrsta, eða andhverfa tangensins. Og hann hét
Herschel, sá sem að stakk upp á því að þetta er skrifa svona um andhverfur kringum 1816 eða í mandarit. Gamla takkmálið var alltaf að skrifa frekar arkar, tangans, ark sín og arkós. Svo í kringum 2008 þá var allstað að mælst í þess að hægt að nota þetta takkmál þó að sé takki á reiknivílunum, slítið svona út. Og hvetja þá sem er að yfka starfræði að nota frekar þetta hér. Ark því þið bói. Nú. Þetta gaf okkur síðan að við gátum lagt mat á hvað pýr. Svangat skilgjörningu sögðu bara, við vitum ekki eitthvað hvað pýr eða þykjast ekki vita það. En það er flatamál einingarhringsins. Fyrst er náttúrulega hugsa þannig að það er þessi lengd hér deilt með þessari hlutfall ummáls og þvermáls. En það er smá starffræði sem þarf til þess að sýna og þá verður það líka flatamálið ef það sem merkilega eiginleika. Og þetta eru alltaf að nota. En ef við notum þessar jöfnur með 3 og 4, skoðan aðeins aftur, þá fáum við loksins formúlu fyrir því hvað horn er, þessi mið horn rings, sem er hort út frá O. Það verður að vera þessi hérna formúla. Það er að segja, við notum þessa formúlu. Með 3. Og svo með 4. Þetta tvennt gefur okkur lýsingu á því hvað horn er. Að tóma arkar tangans er síðan tölulega helmingur á þessu horni. Það er eins og starfsnæðan sé að segja okkur að þetta er arkar tangans. Segðu hvort alfa. Og þetta eru 2 arkantangensar. Það er ekki derfitt að margvalda með 2. Þannig að í kosinusum og sinusum er þetta alltaf hotnið sem við sjáum inn í kosinusunum. Og nú þurfum við aðeins að velta fyrir okkur því að vorum að skera stikunina. Að ef við höldum áfram, við erum að mæla hvað komst hátt upp. Að við komumst alla leið hingað að enda. Hérna með hornið, við erum búin að fara vega lengi pí. Send tíman upp í óendanlega. Að gjöra þetta hér. Kannski fyrst þetta hérna, já. Ég sé að þarf að mæla þetta hot hérna. Og við förum hina liðina. Tökum alltaf lengra og lengra niður. Þá færist punkturinn sem við erum að elta á hinum, alltaf nær og nær vestu punktinum. En að því erum að mæla hotni hérðan, þá komist þið núna mínus pí. Þannig það er ekkert skrítið við þetta, þetta eru bara nálganir. Tíminn, sem að tíminn sé bara einhver miljónir, fá eitthvað sem er óskaplega nálægt pí. Þetta er þá jafnan sem að svona fyrsta erfiða heildisjafnan sem við fáum. Þessa kunnu utanbókar og hún var smíðuð. Og síðan er bara hér stött spjall það. Allt í lagi, við erum búin að smíða okkur hot sem við ætlum að nota fyrir kosinus og sinusa. Það eru einu verið skilgreint á opnu bili frá eða myndmengi þess. Nær aldrei alveg pí og nær aldrei alveg mínus pí. Það er að segja
maður að skrifa þetta svona, það að hafa svigana svona, því að bílið er, það sé að bílið er opið. En nú erum við búin að skilgreina náttúrulega á milli í. Og þá segjum við allt í lagi, til þess að geta notað þessa formúlu fyrir öll horn, líka þegar við förum út fyrir hringin eða tökum fleiri snúninga. Og látum við pí vera með. Við verum bara að forrita það þannig að það sé með. Því þá getum við bara bætt við vafningum eða snúningum. Ef við erum til dæmis með hotni pí, þá getum við bætt ef að k er 1, 2 pí við, þá erum komin í 3 pí, eða 5 pí, eða 7 pí. Þessna fáum við, það er þetta sem er undirliggjandi, með sínusinn. Og 0, og upp í pí, og svo getur og kosinu sem byrja hérna uppi. Og svo er þessi virkilega velgerðu myndbönd hjá þessum manni, sem að kalla sig Wells Labs, eða hvað það kennir sig við það, tundur. Og þetta vorum við búin að skoða. Sjáum bara hvernig hnitakerfi er að líta út. Og þegar búið er að fara í gegnum, þetta tók náttúrulega nokkur hundruð ár. Þegar búið er ákveða hvað tvinntala er, þá sjáum við því að það verður að vera tala sem lítur svona út. Við verðum að sjá hnitin. Við verðum að sjá alveg svo bara venjuleg punktur. Við verðum að sjá x-ið og við verðum að sjá y-ið. Þetta er bara tölur. X-ið er mæling til hægri og y verður þá mæling upp. Ef við höfum hér bara punkt, x, y, punktar verða líta svona út. Það er engin annar möguleiki. Skrá x-nit og y-nit til að skrá staðsetningu. Og það verður ekki tjá því komist. Og við lítum oft á tvinntölu sem punkt. Og þetta er raunhlutin og þetta er ferhlutin. Og þá er þetta til dæmis tvinntala. 2 til hægri og upp 3. MATLAB skrifar tvinntölur þessu formi, hefur tölun á undan þverinningunni. Og það er ekkit að því að skrifa þverinninguna undan og síðan hitt og eftir. Svona eða svona. En það sem skiptir máli er bara að það tvinnt hana lítur nokkulega svona út. Hún er raunhluta og þverhluta. Það er svona einhvern veginn eðlilegt finnst mér. Það var x-ið, þetta er y-ið, þetta er þverhlutin. Þetta er bara hvað maður venja sig á. Margir skrifa þetta svona eins og ég, en margir skrifa líka alltaf. 3y, skiptir engu máli. Tvinntölur og það er búin að fara í gegnum. Þessa hluti hér. Og svo framvegis. Svona verður samlagning að vera skilgreind, alveg eins og með vigra. Og mismunurinn er þá a1 mínus b1. Og svo bætum við þetta a2 minus b2 upp. Og svo er þetta nákvæmlega eins og við myndum tekna mynd af vigrum. Ef að við lítum á setu og vaff sem stöðavigra. Það er þá seta plus vaff setan fyrir hingað. Og svo að því þetta er samlagning þá þurfum við taka vaff. Það er ekstra hingað. Þannig að þetta er summan, seta plus vaff. Hvað er seta mínus vaff?
Þá snúum þessum hérna við. Þetta er gagnstefna, mínusvaf. Og seta plus mínusvaf. Þetta er seta plus mínusvaf. Og svo fáum við þennan. Rétt til að sjá. Þessi reiknireglar gefa okkur nákvæmlega eins reikning og vera með vera. Og svo gefa ekki bara gott tól. Og síðan getum við margfaldað tvinntölu með rauntölu. Þannig þetta er hægt. Allavega svona sér í lagi. Og síðan getum við margfaldað tvinntölu með hreinni fertölu. Það þýðir að við eigum í raun og veru fyrst að nota dreifireglunar svona. Að fyrst margfaldum við tvinntöluna með rauntölunni. Svo margföldu við tvinntöluna með þvertölunni. Þá sjáum við þetta er bara gamla góða dreifireglan. Og við tökum saman líka liði og alls það þegar við sjáum við í öðru, þá fáum við mínus 1. Svo er þess að seta sinnum vaff. Það eru þá raunhluti sinni raunhluti mínus þverhluti sinni þverhluti. Og hér fáum við raunhluti sinni þverhluti plus þverhluti sinni raunhluti. Og það er þetta hérna sem að gera okkur kleift að vinna mjög öflugt í forritun með tvinntölur síðan meir. Þannig að ég nástaði fyrir því að ég skrifaði þetta upp á nýtt. Ég er sambandi við dett og dott, þetta er sambandi við fylki. Og hér erum við bara með eitt og sama fylkið. Við tökum debil af því. Þetta margveldi plus þetta margveldi og þverhluti verður þessi kross. Þetta margveldi megin hotnalínunni, stökin á megin hotnalínunni, mínus stökin á hinni hotnalínunni. Og nú veit ég að þetta er ekkert mál fyrir ykkur, þeir eru búin að æfa ykkur. Og hvenær sem við fáum tvær tvinntölur. Og sjáum þetta fylki og við reiknum út þverhluta og raunhluta og stingum svo inn. Og hér, svo er hér sýnidæmi sem að þrýr og fimm, það er mínus í formúlu, þá setjum við þrjá og mínus fimm inn. Mínus einn og tveir, mínus einn og tveir, þeir fara beint inn. Og svo reiknum við bara dett og dott og svarið kemur út. Auðvitað kemur saman út að við notum bara dreifireglu. Svo hér. Þannig þetta er ekki hugsa bara sem minnisregla, heldur hjálpar þetta okkur síðan með til þess að gera svona kröftugur í hluti. Og svo ætlum við að fara í gegnum þessi skiladæmi og sýnadæmi saman. Þetta hér er hreinlega bara að reikna út hvað seta vaffir annarkort með fylgja eða ákveðu og debifeldi seikningum. Eða bara með því að nota dreifiregluna og sjá að þetta er verður eignu sami hlutunin sem þýðir þá að margföldunin er víxlin. Og síðan samok í tvinntölum þá verður það grunna aðgerðin. Allt sem gerist eru speglanir. Ef við höfum hér tvinntölu, göllum hana bara U og hér er samokotalan. Ef við leggjum það tvær saman, þá fáum við tölu sem er rauntala. Þetta er bara raunhlutin tvisasinnum. Raunhlutin er bara hér. Raunhlutin er svona langt. Og ef við leggjum þessu tvær tölu saman, þá fá tvisasinnum raunhlutan. Alveg sama hátt. Ef við leggjum tvinntölu U hér og eins og áðan er þetta U og ekki vera það bara strik yfir U-inu
þá er mínus u hérna. Og ef við leggjum mínus u samanka. Hér. Og ef við leggjum þetta tvennt saman, þá fáum við þennan og þennan. Og annan, þetta er u. Þetta er mínus u samanka. Og við leggjum þetta tvennt saman. Nei, við ekki gera þetta svona. Og hér höfum við u. Speglum x-ásinn. Þá fáum við u samanka. Margföldum u samanka með mínus einum. Snýstum við. Mínus u samanka. Leggjum u við u samanka. Og þá fáum við tölu sem er hlegin þvertala. Hvaða tala er þetta? Þetta er tvisvar sinnum þverhlutin. Við endum hér. Já, við tvisvar sinnum þverhluta. Tölunar u. Svona. Og af því þetta er upp, þá hlýtur að vera í hérna. Þetta gefur okkur regluna að þverhluti tvinntölu er 1 á móti 2i sinnum u mínus u samanka. Það er ekki að vera neinn ör hér. Svona. Bara svona myndrænt. Svo kemur í ljós að þessar jöfnur eru gríðarlega mikilvægar. Gott og vel. Svo er bara hér stutt spjallið hvernig samok lítur út. Við verðum alltaf að geta að reikna því það er gott að sjá hlutina fyrir sér. Ef þetta er einhver tvinntala sem er gefin, þá er þetta samokotalinnur. Hér er tvinntala sem er gefin, mínus 1 pluss í 2, þá er þetta samokotalinnur, mínus 1. Og svo fyrir við niður í stað fyrir upp. Og ef þetta er nú í alvörunni bara venjulega rauntala á reynásnum og við ætlum að reyna að samoka hana, hérna er u, 4 pluss, ja, upp 0. Svo tökum við samokun, þá fyrir við 4 til hægri og alltaf niður 0. Og af því allar rauntölur eru í raun og veru tvinntölur líka. Þær hafa bara þverhluta 0. Þá erfast allir þessi reikningar sem við erum að fá með tvinntölunum af því það er svona öflugra kerfi, það er stærra. Þá erfast þær yfir á rauntölurnar líka. Sumt er mikið léttara að gera með tvinntölum, heldur en rauntölum. Á sama hátt og það er mikið auðveldara að sjá fyrir sér eitt og annað rúmfærilegt með þríhyrningunum. Þannig allt sem vorum að gera áður með þríhyrningum erfast núna yfir á tvinntölurnar. Það er svona náttúrulegi staðurinn til þess að hugsa sér að tvinntölur. Nú er þessi punktur hér, ef þetta hér er o, þá er þetta kannski tvinntala. Þetta hér er raunhluti setu. Og þetta hér er þverhluti setu. Og svo getum við reiknað lengdina. Þannig að það er til rúmfræðilega heimsnotun frá svona þríhyrningi. Við máttum nú skrifa svona. Máttum skrifa þríhyrningin svona. Raunhluti hvaða tvinntölu u og þverhluti tvinntölu u. Og hérna lengd. Þetta er sama sköpulag. Þannig rúmfræðilega einsmótun. Sér við. Bara við tvinntöluna setu.
Þegar við sjáum setu þá höfum við þessar. Þá sjáum við þetta form. En allt sem við vitum þríhyrninga, allt sem við yfirfærist yfir á tvinntölurnar. Og við getum reiknað þetta hotn, með hvaða hotna mælingum sem við erum bara vönið eða okkur þykir þenni að nota. Og svona þetta er náttúrulega MATLAB til þess að tekka á hlutunum. Nú MATLAB er reiknivillin okkar. Og þetta er inn í myndin sem ég var að draga hérna upp áðan. Ef maður þykist ekki vita svarið þá bara byrja maður með tvinntölu. Hún heitir kannski x plus ii plus x minus ii. Og leggur þetta saman. Maður hlýtur að fá 2x. Deilum við tveimur og það kemur út x. Við þurfum bara að sýna þetta. Almennt. Og rúmfræðilega myndin er einmitt svona vírasamlagning. Og svo er alltaf ágætt að segja sem svo, ég þarf aldrei að reikna vitlaust. Ég get alltaf að nota MATLAB til að áttu gott ég að ég get það rétt. Og þetta er síðan önnur leið til sem sjá það sama. Að reikna þverhluta, tvinntölu, já líka með þessar aðferð. Þetta er svona að venja, þó að ég sé hér í nefnara. En þetta er nú kannski fljótlegast að sjá að einn á móti i er mínus i. Og ef maður bara breytir því hérna í næstu reikni aðgerð, þá dettur þetta út. Mínusinn víxlar þessum tveimur, veist það fyrir ég er komið. Einn á móti i er komið. En við ætlum að gera þetta samt sem áður. Og hér kemur þá þessi regla sem þið þurfum þá búin að sanna bara með æfingum. Nú, þetta er kannski að fara að taka kaffi, ef eitthvað vill. Og svo er hérna reikningar. Ætla bara að tala hafa hérna nokkur orðin þetta. Við erum æfa okkur á að horfa á þetta form hérna. Og hér er þetta bein innsetning, í staðan fyrir að margfalda upp úr svigum, sem er alltaf hægt líka. Þá ætti þetta 4 og 1 og mínus í formúlu fyrir venjulegt margfaldi. En svo koma þessir óbreytt hérna í aftari. Og svo reiknum við debilfeldi og ákveðu. Og það er ágætis venja að setja bara sviga utanum alla tölur sem þess að tákna margfeldi. Ég þetta fá við plusa og mínus til skiptis. Efnilega er svigasetning svona. Svo erum við eitthvað hér og með eitthvað hér. Að þetta er bara, svona segja kannski fyrir eitthvað x og y. Að þetta er bara það sama. Og x sinnum y. Þannig að svigar eru ekki annað heldur en svona öflugra tól til að margfalda. Ég og ekki bara veit þetta, það þarf ekki að setja inn margföldunarmerki þegar maður nota sviga en MATLAB er forritað þannig að maður verður að sýna margföldunarmerki. Þannig hér eru bara æfingar sem við væfa okkur á. Og hér fáum við síðan það sem ég finnst vera hinn náttúrulega margföldun tvinntalnanna. Að þetta er að setja samoka sinnum vaff. Það er við horfum núna á formið. Þetta er xa plus ib. Hér fáum við. Og þetta er xb minus ia. Hér fáum við fylki á svona þessu náttúrulega formi. Og alltaf þurfum að reikna lengdir. Þá er þetta formið sem að starfræði guðin býður okkur um að hugsum. Svona skilgreinir kósínus á millihotna og sínus á millihotna. En bara venjulegt seta vaff, það skilgreinir hotleggist saman. Þetta verður hotleggist saman.
En þetta er aftur á móti frekar tilfelli þegar við erum að skoða hvernig seta á vaf og ef við notum þessa formúlu þá getum við reiknað hornið hér á milli þeirra. Þetta kemur allt í ljós. Og síðan þurfum við bara að fara í gegnum þetta púl, það alltaf púl hæsta að vinna að fara í gegnum alltaf reikni aðgerðir sem maður þarf að tilinga sér þegar maður fær ný starfraði táknið að nýjar gerðir af tölum, nýja hluti til umfyllunar. Þá verðum maður alltaf að fara í gegnum hvernig eru reikni aðgerðirnar. Hvað má? Hverjar eru reglurnar í þessum alheimi? Og við getum ekki samþykkt að það sé bara sagt að margvanda sem að setja vaf, taka svo samok, sé sam og að samoka fyrst, annan, samok og hinn og margvanda svo saman. Við verðum að sjá það. Og þess vegna sönnum við þetta. Og hvernig er það eitthvað sanna? Það er oft að við erum bara að reyna að sýna að þetta hér sé það sama. Þannig ég reikna bara upp úr þessu. Samkvæmt skilgreiningunni, ef við samoka setu, þá fæ ég mínus hér. Samoka vaf, þá fæ ég mínus hér. Og svo get ég hreinlega bara margfaldið upp á svigum og þetta er niðurstaða sem ég fæ. Fínt er. Ef ég geymi núna að hugsa um samokunina og reikna bara það sem að seta vaf gefi mér, þá er þetta hér. Og ef ég samoka svo, þá er bara þessi plus að mínus. Svo horfi ég á þetta. Við sé að þetta hérna og þetta hér er eitt og sami hluturinn. Þá get ég sagt með tilvísun í þess að ég er búin að gera. Þetta er þetta. Og þetta er alltaf það sem að Evklíð var að segja okkur að gera. Ef að A er eins og C, ef að B er eins og C, þá er A eins og B. Það er nákvæmlega þetta sem við gerum þegar við erum að mæla til dæmis fyrir gluggum. Ég þarf að saga út svona bút og ferir með málbandið á þennan bút. Búturinn kemst ekkert en ég get farið með málbandið og síðan sagað. Farið svo með þennan bút hingað. Þennan lista. Og síðan eru hérna bara skilgreiningarnar. Þetta skila dæmi númer 9. Þetta maður hafa kannski bara sýni dæmið til hilsjónar, við erum bara að æfa okkur. Og fáið rétt út, látið MATLAB, notið MATLAB til þess að samfærist þið alltaf reikna rétt. Og svo er ágætt að hugsa það svona. Ef að þetta margfeldi, þetta er tvinntala, hvar hlýtur þetta margfeldi að vera sem vigur? Ef að þessi lítur svona út, setja vaf, þá verður þessi hér að líta svona út þar sem þetta speglast þennan. Svo erum við búin að sjá að þetta hérna tvennt er alltaf það sama en við ætlum bara að reikna. Við erum að reikna tvo ólíka vegu. Hér erum við að nota þessa niðurstöðu og samoka hana en hér erum við að reikna beint út frá tölunum. Og svo bara æfa okkur. Samokum þessa og margföldum við vaf. Svo samokum við þessa og margföldum við setu. Og svo sjáum við það sem skiptir síðan máli að við tökum þessa hér og síðan samok hennar og það fáum við rauntölu. Og rauntölur eru þær tölur á meðal tvinntalna sem eru þannig að ef maður spegla þeim x á sinn, það breytist þær ekki. Og þetta er alltaf rauntala. Og ef maður hugsa um hana rúmfræðilega, það er það sem við verðum að taka fyrir næst. Að við hefum hér
sem þetta sé seta samok. Þetta hefur verið seta. Og sem að hér sé eitthvað hot þetta, þá er hér eitthvað hot mínus þetta. Það er margföldu saman tvær tvinntölur og leggjast hotnin saman. Og þetta pluss mínus þetta er 0 þetta. Þannig þegar margföldu það saman, þá endur við eitthvað staðar og endur við eitthvað staðar á raunásnum. En við skulum segja þetta gott allavega núna og við tökum svo bara annan fyrirlestur klukkan 1. Þetta sé ykkur spurninga núna? Nei, þetta ekki. Þegar þessi fyrirlestur strax á netið? Við sjáum það náttúrulega alltaf á stream. Hann kemur bara þarna í söguna. Já, en hann kemur ekki allir fyrir en hann er búin náttúrulega. En já, leið og klárar hann, já, þá ætti hann að koma, er það ekki? Jó, það er svona 5 mínútur sem það tekur tölvuna að meðhandla það, sko, og svo er alltaf að slá á hann. Og svo tekið mér nú til af og setja þetta á YouTube, en því alltaf að komast í hérna, strömmlega svona okkar. Og sjá þá. En svo tökum við fyrir og eftir, þá förum við í nýri hluti klukkan 1. Og hérna og höldum áfram. Eða verður eitthvað ólag á þessum fyrirlesti þá tengi honum bara strax inn á YouTube. En ég veit ég að geta gengið þessu sem gefnu á stegin. Heldur það sé eitthvað fleiri spurningar? Það fá okkur bara kaffi og kanilsnúð og heitum svo bara á vinnufundi á eftir. Yes.